Es que se ve muy fresco todo y se me antojó llevar para... porque ahora para Navidad quiero hacer empanadas. Pues las empanadas las hacemos dulces, así las hacía mi mamá. Preparamos ella le decía conserva, ¿verdad? Con piloncillo y hacemos muy rico. Miren las formas con los chiles. Nomás que ya he comprado otras veces que vengo y se desbaratan. Pero miren qué hermoso, ¿a poco no? ¿O será que yo soy súper mexicana? Todo lo mexicano me encanta. Y dice mi esposo, pues, ¿para qué vas a llevar si allá hay algunas cosas, ¿no? Como frijol. Le digo, ay, pero pues de comprarlo aquí, ir a comprarlo allá, pues ya lo llevamos de una vez. Miren los chiles. Y luego te dicen, ¿lo quiere bien picoso? ¿Lo quiere mediano? ¿Lo quiere...? Y así. Es que a veces mi cuñada nos manda.